Pusu ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Pusu ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Sapagkat nilingap niya ang kaabaan ng kanyang alipin, mapalad ang pangalan mo sa lahat ng mga bansa. Ang puso ko'y nagpupuri, nagpupuri sa Panginoon. Nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Ng mga dakilang bagay, Patlag sa lupa't langit, ang pangalan ng Panginoon. Sa Panginoon, nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Nagpupuri sa Panginoon, nagagalak ang aking espiritu sa aking tagapagligtas. Aking espiritu sa aking 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Pamahayo sa iba't ibang dako, hatid ang iyong salita at paglilingkod. Inang Maria, ang siyang gabay nami't lugod, lalaganap alab ng iyong misyon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso, aming sarili ay aming handog. Laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Ang mga kaloob na aming alay sa mundo, katarungan, kabanalan, kapayapaan. Sa senyal na ito maniniwala ang mundo, pagmamahal namin sa bawat tao. 500 taong biyaya. Salamat, salamat, Panginoon. 500 taong biyaya. Salamat, Panginoon, sa iyong punla. Misyong kaloob sa aming puso. Aming sarili ay aming handog, laging tapat at laging tugon, naririto handa kami, Panginoon. Naririto handa kami, Panginoon. Stand before the grand horizon. 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. Oh, where the sun rises above the hills, share the word and serve those who are in need. Let the morning star accompany your way, spread the fire of mission for the Lord. We stand before the grand horizon, 500 years of faith, grateful today. We bear the gift of mission. Not allow a drop of blood to be shed. If we can solve this problem peacefully, that would be the best. Lord, we give our yes. We are gifted to give and live our gifts. Mercy, compassion, justice, and peace. The sign the world today will come to believe is the love we have for one another. We bear the gift of mission. Mercy, compassion, justice, and peace. We stand before the grand horizon. 500 years of faith, faithful today. We bear the gift of mission. Totally yours, we give ourselves, faithfully yours until the end. To your mission, Lord, we give our yes. To your mission, Lord, to your mission, we give our yes. Atin yang panibatan ning sala, a light has a source. Dening sulu a mamie sala kekatamu ngeni, atin lang panibatan a kuryenti. A potang mewala ing kuryenti, milako ing karelang sala. Deng kekatamung sulu kening altar, potang megisan ining oil, matda la. Ing kandila, potang megisan ya ing wax na, matda ya mu naman. Ing flashlight o kaya spotlight, potang me-lowbat ya, matda ya. Agyang ing aldo, potang megisan itang kayang helium, mapalyaring matda ya naman. Ing sala, atin yang panibatan. Ating tau kanu, atin yang sala. Potang sinabi mung ing tau atin yang sala, a human person has a light, buri na kanung sabian, ing tau atin yang mayap. Ing tau atin yang ganaka. At ing sala mu, ing kayapan mu, atin ya namang panibatan yan. Ing kutang, nukarin manibatan, o nanung panibatan na ning kekang kayapan, ning kekang sala. Deng aliwa kasi, aliwa ing panlalawe da king panibatan ning karelang sala, ning karelang ganaka. Alimbawa, ing tau, potang mayap ya, karetang mayap kaya. At kaybat, potang e no mayap deng kayabe na, tutuk nang itang kayang kayapan, tutuk nang itang sala na. Atin pung makanta le, mayap ku karetang mayap kanaku. Pero masura ku ugali karetang masura ugali kanaku. So, nung karin makasalale ing kekang kayapan, ing kekang sala, potang meginong marok deng tau keka, potang penasakitan na ka, tutuk nang itang sala mung papapalwal, tutuk nang ing kekang ganaka. Atin naman, ing panibatan ning karelang kayapan, ning karelang sala, yapin ing pera. Potang mapera la, maganaka la, potang mapera la, atiu la keng mood. Potang ala lang pera, buisit la. Potang makasalale ing sala mu, ing kayapan mu keng pera, potang melupit na ka, tutuk nang itang kekang kayapan, itang papalwal mu. Atin naman, potang masanting la kabilian king bie, ne, papalwal da itang sala da, ing kayapan da. Pero potang dinanas nong kasakitan, potang mesakit na la, minsan mitutuk nang itang karelang kayapan. Pero, nung balikan taya, itang nung nukarin talaga manibatan ing sala tamu, nung nukarin talaga manibatan ing kayapan tamu, tuturuan na katamu ning santung magpiesta ngeni, i Santo Tomas de Aquino. Nganang Santo Tomas de Aquino, atin kanung gradation of beauty and goodness. Atin ya kanung gradu ing kayapan ampong leguan. Nung lalawen mu kaning bage-bage, mayap ngan, masala ngan, malagu ngan. Atin mu pin, ating medyu maganaka, ating mas maganaka, ating mas maganaka ketang mas maganaka, ating pekamaganaka kanung dili, alang aliwa nune ing Apung Ginu. Ating Apung Ginu, ya ing panibatan na nitang kayapan a ita. At pansinan yu pu, potang ing Ginu yang akakit mung panibatan ning kayapan mu, anggang ala kang pera, anggang ating masurang mangapalyari keka, anggang deptanan da kang e ustu reng aliwang tau, e ka tutuk nang gagawang kayapan. Bakit? Uling ing panibatan ning kayapan mu, alang aliwa nune ing Apung Ginu. Buri meng maging kaugali ing Apung Ginu. Inya pin atyu tamu keni, inya pin mangadi tamu, bisa tang lumapit ketang pekamaganakang dili, at panibatan ning kayapan, panibatan ning sala, yapin ing Apung Ginu. Buri nang sabian, kung toro lalapit ka kaya, pwedeng lumwal ing sala mu. Mialiwa tamung klaseng sulu, mialiwa tamung klaseng estudyante, mialiwa tamung klaseng tau. Ating masyas, ating babai, ating malambut, ating e palasimba, ating ordinaryung tau. At mialiwa tamu paralan ning pamipakit tamung kayapan. Sana e tala usgan ding balang metung. Nune saupan tala, respetuan tala, nung makananu dang papakit ing kayapan da. King makanitang paralan, maging matula ya keka ing Apung Ginu. Uling kalupa na, sasaupan mu ring kapara mung maging mayap, maging masala pangatau. abagabag, laway mabanaagan ka, hiliran na tala ng umaga. Kahit alon man ang pangamba, di alintana sapagkat naroon ka. Di unos ang pighati at ka Mipuri at mirangal ing Santisimo king Sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni't kapilan man. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampo king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya dang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Mipuri at mirangal ing Santisimo king Sakramento ning altar. Mipuri at mirangal ngeni't kapilan man. King lagyu na ning Ibpa, ampon ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Ing korona ning pakalulu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Sasalpantaya ku king Dios a Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampo king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, i Jesucristong Ginu tamu. Pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu, mibayat ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang payung Poncio Pilato, mipaku ya king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan ampo king bie alang angga. Amen. Ibpang alang angga, darawan ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladuan, ampon pangaDios ning lusuk kaluguran mung anok, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, darawan ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, darawan ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, darawan ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Ibpang alang angga, darawan ku keka ing katawan, ing daya, ing kaladua, ampo ing pangaDios ning lusuk kaluguran mung Anak, ing Ginu ming Jesucristo. A ipamayad mi king kekeng kasalanan at king kasalanan ning mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. King uli ning mapait nang pamailasang Jesus. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupayang tutu, Santung alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupayang tutu, Santung alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Santung Dios, Santung mayupayang tutu, Santung alang kamatayan. Pakaluluan mu kami at ing mabilug a yatu. Jesus, keka ke manalig. Come, Holy Ghost, Creator, bless, and in our hearts take up thy rest. Come with thy grace and heavenly aid to fill the hearts which thou hast made, to fill the hearts which thou hast made. O Comforter, to thee we cry, thou heavenly gift of God Most High. Thou fount of life and fire of love, and sweet anointing from above, and sweet anointing from above. Siklaud tamu pu. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua ampon king labuad. Sasalpantaya naku man king Anak nang bugtung, Jesucristong Ginu tamu. Pengagli ya lalang ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa ya lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk ya wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampon karing mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding katawan, ampon king bie alang angga. Amen. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon patawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Bapu Maria, mitmu ka king Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ding misterios king tula. Ing mumunang misteryo, ing pamikatawan nang tau ning Dios Anak. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mu kami king kekeng kasalanan, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong dibino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Ing kaduang misteryo, ing pamandalo nang Maria king pinsan nang Isabel. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Antimo ing sadya dang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong dibino. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan. Ipanalangin mu kami. Ing katlung misteryo, ing pangabait nang Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong dibinu. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan, ipanalangin mu kami. Ing kapat a misteryo, ing pangadaun nang Niño Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na ding mangailangan king kekang pakalulu. O sakramentong kabanal-banalan, o sakramentong dibinu. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning Kapayapan, ipanalangin mu kami. Ing kalimang misteryo, ing pangayakit nang Jesus king templo. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ding kasalanan mi, iligtas mu kami king api ning impyerno, iuli mo sa pu ligaya banua ding sablang kaladua, lalung-lalu na detang mangailangan king kekang pakalulu. O Sakramentong kabanal-banalan, o Sakramentong dibinu. Sablang puri't pasalamat mibie sa keka kapilan man. O Maria, Reyna ning kapayapan. Ipanalangin mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indung mamakalulu, bien ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikeng pepalakuan a anak nang Eva, ikang pangisnawanan ming malalam. Daralung ke mangatatangis keni king karinan ning lua. Nga mu na, Reyna, patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, a bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu. Ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bangnan ing pangaku ning Ginu tang Jesucristo. Manalangin tamu. O Dios ming malugud, ampat king bugtung mung Anak king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pigkalam na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mi sa pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Virgen Maria. Apakirasan mi sang daptan ing kalam nanda, at layun kamtan ing pangaku ra, king uli na mu ring Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin para king Santo Papa. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Pamagtagulaling king kalinis-linisan a pusu nang Maria. Birhen ning Fatima, Indu ning pakalulu, Reyna ning banua't yatu, pagsakdalan ding makasalanan, ikaming makayanib king kulisan Mariano, tatagulaling mi ing kekaming sarasarili king makapasubaling paralan ning kekang kalinis-linisan a pusu. Kapamilatan na niting dapat at pamagtagulaling, magnasa kaming mibie-bie kayabe mu, at kapamilatan mu, agpang karing katungkulan a inaku mi inyang mitagulaling kami king kekaming pangabinyag. Ipangaku mi mu naman ing gawan mi karing kekaming sarili, ing pamagbalik lub at tutu nang aduan ning ebanghelyo, pamagbalik lub at mitimawa kekami, ing nanuman pangapakat karing sarili mi, ampo karing malagwang pamakipag-ugnayan king yatu, ban kanita kalupa mu, atyu kami bukud mung paratupad king kaburian ning Ibpa, at ngening tatantu kaming ipanibala mi keka, o Imang tutung mayumu at mapamakalulu, ing kekaming bie ampo ing kekaming pangakristiano, ban kanita gamitan mu agpang king kekang tangka ning kaligtasan, kaniting oras na ning pamagdesisyun at tutung maragul a ulaga para king yatu. Mangaku kaming mibie-bie agpang karing kekang kapagnasan, lalu na karetang makapatungkul king pamibayu king espiritu ning pamanalangin ampong pamagpenitensya, ing taimtim a pamakiagum king kapagmasusyan king Eukaristia ampo king dapat na ning apostolado, ing aldo-aldo pamagrosaryo, ampo ing pamibie-bie maluka, antimo ing aduan ning ebanghelyo, ban maging mayap a alimbawa para karing sabla. Ikil king pamatupad karing utus ning Dios, ampo king pamagsane karing kayapan Kristiano, lalung-lalu na ing kalinisan. Ipangaku mi mu naman keka ing pamakisanmetung king Santo Papa, karing obispos ampon karing kekaming pari, ban kanita makapitangka kaming sabagal king susulung a pamaglaban king magisterium o upaya ning Papa a babie panganib king mismung pundasyun na ning Iglesia. Lalam ning kekang paniwala, bisa kaming maging apostoles na niting tutung kailangan a pamisanmetung king pamanalangin ampong pamaglugud king Papa, at ngeni aduan mi para keka ing makapasubali mung pamanluwalu at katataulian angga mu rin king agyu mi. Ipangaku mi mu tarian mi la retang kaladuang atatagpuan mi, ban ibayu ra ing karelang debosyun keka king kamalayan mi ing ateismu papasari na, ing pangalasak na ning kasalpantayanan karing dakal a talasalpantaya a linub na king banal a templo ning Dios, ing kayumisan at kalapastanganan at makanyan mu naman ing dewakan ampong kasalanan lalung kakalat king mabilug a yatu. Magmasikan kami lub, iyatna mi la ring kekaming panimanman king mipnung kapanaligan keka. O Ima nang Jesus at kekaming mapamakalulu at mayupayang Ima, layun aduan ming pasibayu at panenayan manibat keka ing kaligtasan da ring sablang anak mu, o mapamakalulu, o malugud, o Birhen Mariang mayumu. Lukluk tamu pu. Pamakiramdam king mensahe ning Indu tamu. Ding pakamalan kung anak. Atatalus mu naman ngeni ing maragul kung lambis, anting ima para kareting sablang anak ku. Lalantad ku ing kakung sarili, lalu na karing musmus at alang malit. Nung balu mu musa, nung anti ing pamaglugud at pamamakamal ning pusu kung ima king kalinisan. Iti metung yang kabanalan a mamuklat karing pusu, ban tanggap e ugaling pamanagus ning lugud ku, a papalyari karela king pamanakit kanaku, at damdaman king sarili ra ing pangatyu kung kayabe ra. Iti ya ing panaun a nung kapilan ku la lalapit kanaku reting mipasubalyan a kaladua, ban keta mayampun la at mipaglualu king uli ku at uli ning Anak kung Jesus. Ding sablang masakit at magkakasakit, deti man anak ku lang makapasubali. Ipaganaka ra kekayu ing ulaga ning kasakitan at ning pangakaministilan ning magpakasakit. Dapot makapaigit kesa karing aliwa, ding pakamalan kung anak, ila pin ding pari. Nung apapanasakit na la ning kasalang ku, anti na nya namang apapanasakit ing pusu ku. Iti paintulut ning Dios, alang-alang karing mangaragul nang tangka a e pa miras king kekayung kamalayan. Makanyan man, ining sugatan at malugmang pusu ku, sasadya na ing pekamaragul diling pamagbalik ding mengalili at tuge-tuge a anak kung pari. Alang-alang kaniti, bibendisyunan da kayu king e ugaling paralan, ikong sablang pari ning kakung kilusan. Ikayu ing makapaldan a balsamo kaniting sugat ku. Ing kasngawan ku, busal niting maragul a kalungkutan, ikayu ing kasangkapan a pinili kung personal para king maragul kung tagumpe. Pigunaman taya pu king mapilan a pinandit ing dimdam. Talakad tamu pu. Siklaud tamu pu. Nga mu na keti, O Espiritu Santo, aktangan mong sala ding pusu da ring mapamintu keka, at palablaban mu la king api ning kekang lugud. Itubud me ing kekang Espiritu at malalang ing sablang nanu. At ibayu me ing mabilug a yatu. Panalangin. O Dios, king sala ning Espiritu Santo, tiru mu la ding pusu da ring mapamintu keka, ilugud mu kekami king pamiasnan a kesa niting mesabing Espiritu, ba ming akilaling tapat at matulid, at numabang kabang kaba king keya pamakitutula, king uli nang Kristong Ginu mi, ya nasa. Pamanisi. Ginu kung Jesucristo, Dios ampon taung tutu, makirapat mangatimbus kaku. Sisisian ku mangapagbitkilan masakit king lub ku ing sablang salang depat ku, uling ikang Dios kung lakwas kaluguran, mangapalalu ku king sablang nanu. Inya pin tatantu kung matibe, king e na ku miyuman paliwas mangamikasala keka, nung saupan mu ku king malagrasya mu, ampon lisian kung irayu ing sablang makawili king pamikasala ku. Tatantu na ku mang magkonfesar, ampon tuntunan ku ing sablang utus at parusa ning Padreng kalili mu king sablang kasalanan a depat ku. Ibat king aldo ngeni, yayawad kung patawaran uli ning pamaylasa at pangamate mu king krus, ya nasa. Panalangin aldo-aldo. O kalinis-linisan a Birhen, kigling e miriktan kasalanan, a ibat ketang kamumulan at isab malinang kang alang dit mang dungis. O maligayang Birhen, a mitmu king grasya, Indu ning kakung Dios, at Reyna ding angeles at santos, king mitmung kapakumbaban, Pupugayan da ka pu at gagalangan anting Indu ning Mengabus kaku, at king bista man Dios ya tiru na ku king masampat nang alimbawa ban masinta, gumalang ampong magdaun lubus keka. Uli nita, ipanigupu ku pu keka ing pagdilatan mung tanggapan ing daraun ku keka kaniting novena. Ika pin, o kalinis-linisan a Birhen, ing matibe kanlungan ding palpikasalang sisisi, at king uli niti matulid pin bina ing payampun kung durumurup keka, ampat ikang Dios ning pakalulu. E mu malyaring e lunusan ining kalukan ku. Ika pu kaybat nang Jesus ing matibe kung kapanaligan, uyab na nita, e mu malyaring e pitutulan tanggapan ing matibe kung kapanaligan keka. Paintulutan mu ku pung matungge anak mu, ban king lubus a kapanaligan a igkas ku keka. O Maria, pananggal mu sa pu kaku ing pangaindu mu, ya nasa. Talakad tamu pu. Maria, galang dungis, tanging muna, mepiling bayu ing pamaglalang, magdalang tagumpe lamang king marok ampon pamalat bus king katawan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawan mu iting yatung tilpakan mu, iyatyat mu gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios, parangalan mi kekang kalinisan. Ing Dios Anak, ikeng pakalulu, panualu mu ke sa Indu ming Malang, saupan mu kami angga king kapilan. Damdaman mu sana ing kekeng dalu, lawan mu iting yatung tilpakan mu, iyatyat mu gamat mu kekami ngan, Mariang alang dungis, Indu ning Dios. Siklaud tamu pu. Panalangin king kabanal-banalan a Birhen Maria ning Divina Gracia. O tune pibandian ning bie ampon alang atnang sibul ning egana-ganang grasya ning Dios, mayupayang Reyna ning banua, kabanal-banalan a Maria. Pauli ning e pasabing kabanalan mu, meging makawili ka arap da ring mata ning Dios. Ika pengaintuliran mu ing ipangagli me kilub ning atyan mung kalinis-linisan, ing panibatan ning bie ampon ing kabud grasya, Jesucristo. At ngening meging indu na ka ning Dios a mikatawan tau, milyari ka namang indu na ning meto ketawan a miligtas. O Indu ning grasya ampon ning bie, ning pakalulu, ampon ning kapatawaran, ilingus mu sa pu kaku deng mata mung mapamakalulu, lawan mu ining kalipitan ku king tapat a pamikaluguran king kaladwa't katawan. Ilapit mu ku sana king tapat a pamikaluguran king Dios, pakiabut mu sa pu kaku ing kalam ning pamanatili angga king katataulian. At ampat mung ika, O Maria, arapat mu ngan sa ing sabla arapan ning Ginu, pauli ning kekang panalangin. Paintulut mu sa pu king aku a pakakalulung dili, a pakirasan ku king ika sa ing kanakung makapasubaling patulunan. Aduan tamu pu ngeni, taimtim king lub tamu ing grasyang kaministilan tamu. Pauli ning saup ning masikanan mung pamamilatan, bibitasan kung apakiabutan king dibinung Anak mu ing anggang grasyang kaministilan ku, ba keng asuyuan ing Dios king mitmung katapatan, king anggang sikanan ning kaladua ku't katawan, king anti kaniting paralan a papakit mu kanaku, ngeni ika ing kabud Indu ning Dibina Grasya, at aku naman ngening apangaintuliran ku ing grasyang manigapu keka, kaybat ning banal a pamibiebie keti king yatu, nabangan ke ing maligayang dake a purian da ka karing banua. Ya nasa. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo king Anak, ampo king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya dang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Kapurian king Virgen Maria. Mariang pawang kalinangan. Mariang pawang leguan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. E ka ke akitanan king dungis ning manang kasalanan. Ikang ligaya ning Jerusalem. Ikang tula ning Israel. Ika ing kapurian ning balayan mi. Ikang santungan dang ausan ding makasalanan. O Maria. O Maria. Virgen a kapantas-pantasan. Indung mapamakalulu. Ipanalangin mu kami, O Nuestra Señora de Gracia. Ba ming apangaintuliran na bangnan ing pangaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Pigaganakan mu sa, O malugud a Virgen Maria, king kapilan man e pa meramdam, king atin katau mu man karing e pa bilang a migsantung king kekang pakalulu, minyawad king mal mung pamanampun, a sikwil mung e mu no salingapan. Aku king pamagnasa ku king anti kareting kapanaligan, dururup ku pu keka, O Indung Birhen ding Birhenes, at agyamang makadamag ku king bayat ning kasalanan ku, mangangas ku mu rin lalapit king mal mung arapan. O Indu nang Jesus, e mu sa pu sasakwil iting pakakalulung karalungan ku, nune tingiran mu pung nayunan at damutan mu sa pung apianan, ya nasa. Tauling panalangin para king Santo Papa. O Dios a manibalat sisiyasat karing sablang tau, Balikdan me sa pu karing mata mung mapamakalulu ing alipan mung i Santo Papa Francisco, a inal mung pastol ning mabilug a kabinyagan, pagamamu mi keka king lugaran meng grasya nung pangasnawan king amanu mung ampon pakalulu king mayap nang alimbawa ding panibalan na, angga na king miras ya king sadsaran king bie alang angga, kambe ra ding nuevas at peniwala mu keya, ya nasa. Para king mabilug a Santa Iglesia at king kekatang parokya. O Dios, sasantungan at tepangan mi, ampat mung ika pu ing panibatan ning pakalulu, pakiramdaman mu sa pu ing panalangin na ning Santa Iglesiang manyawad lugud ampon pakalulu, lalung-lalu na ing parokya mi. Manga ipanabang mu sa kekami iting kayadwanan mi keka, alang-alang kang Jesucristong Ginu mi, ya nasa. Para karing pari at obispo. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ikang magpabanal king tau kapamilatan ning obra ning Santa Iglesia, papanatilian mu sang maging tapat ding sablang obispo at pari a mekibat king kekang aus, ban dakal la pang mirasnan king kekang grasya, lugud at pakamal. Ikang tune saserdote ning kekang Iglesia at ding paring penibalan mu king obra ning kaligtasan, isundu mu sanang iubug king kekang mayap a alimbawa, tune la sanang makasuyu lalu na karing maluka at pakakalulu. Amen. Siklaud tamu pu. Tantum ergo sacramentum veneremur servi et antiquum documentum novus et ritui presta fides sublimentem sensum defectui genitori, genitorque laus et jubilatio. Salus, honor, virtus, silet benedictio procedenti ab utroque comparsi laudatio. Amen. Amen. Dinan mu kaming tinape ibat banua. Papanibatan ning sablang ligaya. Manalangin tamu. Ginung Dios, kapamilatan ning misteryu ning kamatayan at pangasubli nang mebie ning bugtung mung Anak, depat mu ing pamanatbus king meto ketawan, king mitmung kapanaligan papasiag mi iting misteryu king sakramentu ning Eukaristia. Saupan mu kami ban dagul alang likat ing buen ning dapat mung pamangabus, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. ing Dios. Mipuri ya ing Dios. Puri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya ing kasantu-santusan nang lagyu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya i Jesucristo, Dios ampon taung tutu. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing lagyu nang Jesus. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing pusu nang kabanal-banalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya ing daya nang kakamal-kamalan. Mipuri ya i Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya i Jesucristo king Santisimo Sakramento ning altar. Mipuri ya ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ya ing Espiritu Santo, ing Parakleto. Mipuri ya ing e mananung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing e mananung degulan a Indu ning Dios, i Mariang kasantu-santusan. Mipuri ya ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing mapalad at e memusingan nang pangakagli. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ya ing maligaya nang pangadala banua, kaladua at katawan. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya ing lagyu nang Maria, Birhen ampon Indu. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya i San Jose, ing kalinis-linisan nang esposo. Mipuri ya ing Dios karing kayang angeles ampon santos. Mipuri ya ing Dios karing kayang angeles ampon santos. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. O Sacrament most holy, O Sacrament divine, all praise and all thanksgiving be every moment thine, be every moment thine. Talakad tamu pu. Ing orasyun. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. At kinagli ya la nang Banal a Espiritu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ku, alipan ning Ginu. Malyari kabud kanaku anti ing kasmung amanu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. At mekisaup ya kekatamu. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami keng makasalanan, ngeni ampon king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran na bangnan ing pangaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding kaladua mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu, uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakiabutan mi mu naman sana ing ligaya na at pangasubling mebie, alang-alang sa pu iti king Ginu mi muring Jesucristo. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. Ligaya king Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. Amen. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Magsadya tana pu ngeni para king Santa Misa. Salamat pu. Intensiones pu para kaniting misa, ila pin pu ding makatuki. Thanksgiving of the following: Mr. and Mrs. Reggie Punsalan, Mr. and Mrs. Michael Angelo Alvarado, June and Josie Bondoc, Romeo De Jesus and family, Zon Ocampo and family, Jason and Eileen Marie Lagman, Loretta Alejandro and family, Andring Garcia and family, Lolita Cunanan and family, Edgardo and Norma Cortez Gonzalez, Del Mundo Laksamana family, Tess and Willie Aison and family, Lina Layug and family, Emilyn Punsalan and family, Jovenal Sanchez and family, Virgilio Baldemor and family, Amanda Tuason and family, Vernon Niño Baldemor and family, Dizon Marcelo family, Joven and Sherami Rivera and family, Eduardo Lapira and family, Rosario Policarpio Kyuk and family, Mila Candelaria and family, Mr. and Mrs. Edward Maristela and family, Mercy Del Carmen and family, Alex and Elmar Bulan, Jesus Chofila Figueroa, Hamir Bulan and family, Evan Reb Paras David and family, Flor Torres and family, Presi Peña and family, Tess Madlambayan and family, Barangay Captain Fernando Maglalang and family, Jojo and Jinky Lansang and family, Adriano family, Lorenza Gutierrez and family, Mikoy Samson Zinglawa and family, Mel Samson Zinglawa and family, Aldred Sagad, Ofelia Sagad, Nora Sagad, Charito Sagad Guevara and family, Mildred Sagad and family, Corazon Sibal and family, Grace Palo Trinidad, Mr. and Mrs. Mark and Hedralyn David and family, Dr. Jeffrey de la Cruz, Mrs. Evelyn Candelaria and family, Mr. and Mrs. Conrado Sarmiento and family, Minda Yee and family, Mr. and Mrs. Robert Abubo, Bogs and G. Pecson and family, Vina Concepcion, Manalili family, Jean and Leth Gregorio, Aurelio family, Paras family, Eddie and Tomasa Macapinlac, Magat Dumka family, Noemi Pasia and family, Angelito Mamangun, Mrs. Anita Canlas and family, and for her birthday, Roberto and Daisy Perez and family, Dr. and Mrs. Norberto Yumul and family, Councilor Nino de la Cruz Reyes and family, Aison family, Fernando Torres, Tam and Dada Beltran and family, Alan and Grace Punzalan and family, Florencia Garcia, Honorable Board Member Cherry Manalo, Mr. and Mrs. Mario Nabong and family, Mr. and Mrs. Orestes Briones and family, Mr. and Mrs. John Paul M. Icasiano and family, Mr. and Mrs. Aris and Lita Kasupanan and family, Mrs. Ofelia Dizon and family, Mr. and Mrs. Rosel and Lilian Dizon and family, Donna Tuazon, Oliver Odette Changcoco and family, Renato Maris Pangilinan and family, Due Lumpay family, Mariette Simbol and family, Romel Wina Sambo and family, Mr. and Mrs. Severo S. Galang and family, Teresita Sanguyo and family, Joel Marian Ubaldo and family, Mariel Day and family, Jeanette and Doctora Camille Laksamana, Flordeliza Maniego, Edme and Zaibel Espiritu, Aida Cruz and family, Ian and Beck Madlambayan, Mrs. Norma Malig Madlambayan, Mr. and Mrs. Alan and Lenny Madlambayan and family, Naira Madlambayan, Mr. and Mrs. Malu and Eller Madlambayan, Nilo Madlambayan and family, Evelyn Nones Dizon and family, Roberto and Adela Timbang, Allen and Alice Magat and family, Floro and Trinidad Dizon and family, De La Cruz family, BLU and Kuray Pasamonte, Pen and Lizzie Arenilio and family, Magdalena Sikat, Meng Magat and family, Romeo and Josephine Timbang, Efren and Arlene Timbang, Antonieta Timbang Policarpio, Ana Lindo Guzman and family, Joe Michael Enterprise, Joseph and Beng Pasamonte, Lourdes Gomez and family, Nova Yumul and family, Marvin Pangan and family, Mr. and Mrs. Joey Scott and family, Mr. and Mrs. Alex Soliza, Serafina Mungcal and family, Pinky Garcia, Purita Alfonso and family, Vicente Medina Jr., Abigail Macapagal and family, Rolando and Lolita Tuazon David, Lolita Manugid, family of the late Ana and Amauro Tiglawes Sr., Mirna Kasupanan and family, Emila Gesta, Leticia Bonifacio for birthday, Mr. and Mrs. Eduardo Lazatin, Marina Santos Ardoña for birthday, Aguilar Manlapas family, Joseph and Marie Gatchalian, Philip and Gigi Repato and family, Candida Briones and family, Tiglao family, Emmy and Nadine Andrea Clara, Joseph Gomez and family, Mr. and Mrs. Aris Tuazon, Mr. and Mrs. June Pragama, Jose Castro and family, Ronald and Flor Garcia and family, Rustin J. Garcia, Viel Anaya Miranda, Avila Miranda and family, Cynthia Canlas and family, Alice Kayanan and family, Norjen Kasupanan and family, Rowena de Fiesta, John Ezekiel Kiok, Salunga and Morales family, Maning and Nida Cruz and family, Alex and Mila Ramirez, Jasmine and Jason Madlambayan, Ray and Danette family, Jarius and Agnes Chongcoto and family, Arcy and Richelle, Armand and Nine Adriano and family, Roger and Linda Garagan Paton, Liza Razel, Elizabeth Quizon, Ronnie Yusi, Full of Grace Dormtel, Irene Sibal Cruz and family, Mr. and Mrs. Rani Abella and family, Andrew and Sam Angeles, Christy Sanggid and family, Jamia Casioy or Rolfo, Victoria De Jesus and family, Wood Care Furniture Shop, Ronald Garcia and family, Paulo Velasco and family, Amada Tuason and family, Mark Funk, Sylvia Rodriguez family, Dr. Prospero and Ida Fe Lagman, Fernando and Jenny de la Cruz and family, Dizon family, Maria Teresa Medina, John Benitic Isao and Mary Karen Yamamoto, Val and Nina Salunga and family, Dr. Essie Joyce Tungul Punsalan and family, John Lord Justin Gutierrez, GR Bank, Mabalacat Branch, Jarvis and Agnes Chancoco and family, Mary Ann Lorraine Joy Kyuk, Nathaniel and Beth Cunanan, Ami Galang, Lerma Dizon Dato and family, Mr. and Mrs. Cesar Manalo and family, Mr. and Mrs. Leonardo Deirit and family, Mr. Rolly Dizon and family, Maria Magdalena Parayan and family, Alma Peña Bordon, Norma Tolentino for birthday, Fel and Gina Cunan and family, Arlene and Ernesto Garcia and family, School of the Infant Jesus, Izzy Dao, Romilo Gubantes and family, Luz and Mario Espiritu and family, Jimmy and Thel De Leon, Neil Zinglangwa, Cetro Colegio de Tarlac, Tiglao Medical Center, Angel Concepcion and family, Billy Joy Carmela Romano Aquino, Aldrin Tua and family. For the intentions of Reynaldo and Remedios Garcia and family, Marlon and Lourdes Lopez and family, Fatima Songco and family, Dan and Criselda Barrett and family, Mona Lisa David and Heather Dean, Evangeline and Angel Bondoc, Mother Mary Augustine Cruz, OP and community, Sister Remy Pangan, OP, Sister Socorro Lucero, OP and community, Kenneth Ray, Louis Marie Opina, Eliza Mansokhani, Luis Lerit and their families, Nida Di Marucot and family, Gonzalez family, Eduvigis C. Mendoza and family, Nida Di Marucot and family, Victor and Erlinda Tiglao and family, Jojuit Manarang and family, Gia Canlapan and family, Mariano Baldo and family, June and Judithas Gutierrez and family, Lorne Soriano and family, Crisanto and Paz Anunciacion and family, Fidel and Luz Ocampo and family, Ronaldo and Emma Escoto and family, Romulo and Marivic Hernandez and family, Malyari family, Segundo and Rosel Macasiog and family, Canlas family, Romero and Marie Carinan and family, Romy and Belia Samson and family, Rusty and Gina Tongyo and family, Alan and Annalie Santos and family, Edgar and Ethel Mendiola and family, Allen and Mylene Gilas and family, Remedios V. Mangalos and family, Jason Gilas and family, Paula and Pearl Velasquez and family, Irma Sandico Silvia and family, Mirna Supan Quizon and family, Evelyn de Guzman and family. For the intentions of the viewers of Misa Tomasino, for the perseverance and of the seminarians of Our Lady of Grace Parish, Mabalacat, for the birthday intentions, for the complete healing of Reverend Father Marius P. Roque, R.J. Alonso, Reynaldo P. Opina, Lourdes Perillo, Lita Nalud, Reverend Father Ray Adalid, OP, for the special intentions of the following: for the conversions of sinners, Andre Marco Abrillo, Agnes De Jesus and family, Elmer Dungca, complete healing, Doctor Joshua Elmer Dungca and Katrina Dungca and family, John Ervin and Lovely Garcia Dungca, Mila Candelaria and family, Patrick Figueroa, Aaron Athena Mabalot, Remedios Lopez Romero for quick recovery, Peter and Abis Flores and family, Net Vergara Martinez and family, Oscar and Marites Saison and family, Jun C., Jose Pepe Hison, Lilian Tapino, Aldex Angeles, speedy recovery. Joseph Miklat, speedy recovery. Angel Bautista for speedy recovery, Maria Teresa Panganiban, Anthony Gomez, Rene Ryan Nuki, Noel Julian, Zenaida Santos, Elena Sunyo Behar, Danny and Beth Delani, Nympha Martin, speedy recovery, Macy Paula Dungo, Mervin Dizon, Mulbert M. Dominguez, Harilla de la Cruz, Mel Ignacio and family, Miles David, Bernosa Mercado, Carmelita Torres, Philip Cedric Lorena, Tiglao family, Kamal Asad, Lucas Sebastian Dizon, Bogie and Manalastas family, Lisa Deyang Manalastas, Myla M. Galang, Jean Tyke Galang, Matthew Ayrton M. Rivera, Gloria Galang, Romy and Edna Yumul, Joyce and Mia Ingrid Osmilio, Elmer and Let Villarosa and family, Ivy Lelaine de los Reyes and family, Abel Muñoz for speedy recovery, Regino Concepcion, speedy recovery, Gutierrez family, Mr. and Mrs. Noel Calma and family, Ong Mejia family, Nico, EJ and Laura Mejia, Amy and Stanley Simpson and family, Rafael Punzalan, Punzalan family, Arnel and Nora Medina and family, Enrica Guevara and family, Lily Grace Pineda, Mark Adriano, Mr. and Mrs. Benjamin and Merlita Dizon, Florence Niño del Rosario, JB Christ Pascual, speedy recovery, Rhea Castro. For all the souls in purgatory, especially the following: Celestino, Maria, Vicente, Chopisto, Anastasia, Pablo, Francisca, Aurora, Sam, Teodoro, Herminia, Jaime, Caridad, Ernesto, Arsenia, Gregoria, Peter, Estanislao, Sotero, Antonio, Nicanor Jr., Espela, Francisco Jr., Remigio, Fidela, Lourdes, Cesar, Irene, Ponciano, Belen, Manuel Sr., Nelia, Alex, Romy, Felicita, Alan, Sebastian, Reynaldo, Reynaldo, Crescencio, Francisco, Angelina, Benjamin, Renato, Alendrina, Alejandro, Anselma, Rosario, Juliana, Marcela, Jose, Agustin, Amelito, Catalino, Macario, Leon, Aurea, Ignacio, Sotera, Felix, Isabel, Fred, Antonio, Dionisia, Rafael, Belen, Luz, Leonor, Raquel, Pablo, Lucia, Juan, Martha, Marcelino, Alejandro, Benjamin, Erlinda, Teresita, Vitaliano, Gregorio Jr., Nesitas, Rogelio, Mangarita, Benjamin, Anselmo, Angela, Corazon, Primo Sr., Rodolfo, Ligen, Florita, Pablito, Narciso Sr., Catalino, Benjamin, Carmen, Rodora, Leiden, Crisanto, Virginia, Leonilo, Esting, Noel, Francisco, Jerry, Apolinaria, Zenaida, AJ, Lilia, Normita, Angelito, Tom, Lilia, Allen, Irene, Alex, Pepito, Christopher, Pareto, Marcelino, Armando, Domingo, Diosdado, Armando, Luciano, Marvin, Regina, Roberto, Arily, Celestino, Velarde, Ludivina, Rogelio, Altagracia, Angelo, Rosa, Carlito, Tomas, Reynaldo, Roel, Dennis, Castor, Felipa, Reynaldo, Marita, Paulina, Marilu, Arsenia, Carlito, Rosalie, Benigno, Raul, Chotimo, Victoriano, Teresita, Joel, Clemente, Alan, Lina, Jose, Juana, Isidro, Ener, Blanca, Modesto, Pasencia, Ruben, Benigno, Raul, Chotimo, Florencio Jr., Jose, Maria, Rosalina, Concepcion, Perfecto, Segunda, Fernando, Silvestre, Victoria, Mary, Agapito, Ana, Amauro, Estrella, JR, Alan, Luzvilla, Raul, Boise, Remedios, Catalino, Beatriz, Celso, Zoilo, Milagros, Apolinario, Perfecta, Brian, Abelardo, Dolores, Jose, Pilar, Remedios, Romeo, Remigio, Eleuterio, Benigna, Ruperto, Eduardo, Rafael, Zapanta, Bienvenido, Estelita, Jelico, Virginia, Angel, Marcelito, Eli, Luis, Milagro, Guillermo, Mario, Pilar, Estrella, Claudio, Terry, Felipe, Florante, Ramoncito, S.Y. Chan, Maria, Justino, Lilia, Gary, Vicente, Renato, Romana, Ricardo, Fidel, Maria, Joseph, Vincent, Vicente, Jose, Alfredo Senior, Hilario, Eduardo, Henendina, Niña, Jacinto, Telesforo, Hector, Bartolome, Samuel Michael, Mario, Jomel, Brainiel, Edward, Bienvenido, Florentina, Edward, Pearly, Loreto, Florencia, Leonardo, Luisito, Roland, Joey, Leona, Benigno, Fidela, Conrado, Ofelia, Carmelita, Estrelita, Corazon, Janet, Christopher, Pablo, Rosario, Pablo, Teodoro, Maria, Leiden, Ivan James, Libertado, Jose, Paz, Marcelina, Juanito, Susana, Honorato, Petronilio, Fred, Antolin, Rolando, Mercedes, Onofre, Inez, Marcelina, Editha, Kennedy, Cayetano, Lina, Cipriano, Rufina, Arlene, Roberto, Jesus, Violeta, Ernesto, Leoteria, Jesus, Gloria, Julio, Bienvenido, Asuncion, Ramona, Hermogenes, Maria, Remigio, Alan, Riza. Eugracio Garcia II and Pasita Guevara Garcia, Crescencio, Pasencia, Ricardo, Vicente and Raymond Songco, Beatriz Ocampo, Josefina G. David, Martina Manluco, Marian Bondoc, Dante Songco, Moises and Romana David, Avelino Sr. and Honorio David, Crescencio and Victoria Alonzo, Jose, Florencia and Enrico Bondoc, Jeremias David, Sister Mary of the Sacred Heart, OP, Reverend Father Lorenzo A. Sarmiento, Reverend Father Benildus Maria P. Maramba, OSB, Reverend Father Francisco C. Mendoza, OP, Elijah T. Tengco, Jane D. Otchenco, Roy S. Laksa, Ed Lorenzo Manarang, Seminarian John Matt V. Salon, Ofelia A. Sarmiento, Carlos J. Raymundo II, Paulo C. Lozano, Estela G. Lopez, Victoria Santos, Roel Capid, Dennis de Guzman, Lucia M. Zabala, Janet A. Bustos, Flora Gonzalez, Josephine B. Nicdao, Lani M. David, Reverend Father Rene B. Regalado, Elmer C. Bognot, Rita M. Valenton. The following are the sponsors for the whole town fiesta: Dr. Florencio Dizon, Elvira Machuca and family, Mr. and Mrs. Christian Halili, Mr. and Mrs. Rosita Halili, Rural Bank of Mabalacat, Lady Dominicans, Commission on Catechesis, Holy Face Crusaders, Social Communications, Apostleship of Prayers, Santa Maria Libutad Chapel Pastoral Council, Kalumpang Chapel Pastoral Council, Marcos Village Chapel Pastoral Council, Macapagal Village Chapel Pastoral Council. Mayap a bengi pu kekongan, kapatad kang Kristo. Atyu tana pu ngeni king Sabadu ning katlu nang Domingo ning karaniwan a panaun. At ing kapitung aldo ning Misa Novenario para karing pamagsadya tamu king kapiesta ning patulunan tamung Indu ning Divina Gracia. Panandaman taya ing banal nang presensya ning Ginu busal tamu, at bang maging mabunga ya at makabaldugan ing kekatamung pamagmasusi, agkatan da kayung makisanmetung. Makiabe tamu pu ngeni king pamagkanta ning dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum na ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka anti mu rin. Kaluguran kung kapatad, ba tamung maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, isipan tala ring kekatamung kasalanan, pagsisian tala, at panyawad talang tawad king Ginung Dios. Iyagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Virgen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapamilatan ning upaya ning kekang Espiritu, kitmuan mo ring pusu ning tapat mung balayan, king kalam ning lugud king metung at metung. Pakiramdaman mo sana reting panalangin a yayampang mi para karing kamag-anak mi't kakaluguran. Dinan no sanang sikanan a kaisipan at katawan, ban agampanan da ing kaburian mu, kambe ning ganap a lugud. Iti ngan aduan mi king kapamilatan na ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at mag-aring kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kapatad, ing kasalpantayanan, ya ing batayan karing bage a kekatamung panenayan, at ya ing katibayan para karing bage a e tamu akakit. Pauli ning kasalpantayanan da ring kekatamung pipumpunan, metula ya ing Dios karela. Uli na ning kasalpantayanan nang Abraham, pemintuan na itang aus ning Dios keya. Minta ya king balen a pengaku nang ibie ning Dios keya. Likuan ne ing sarili nang balen, bista man e na balu itang pupuntalan na. King kapamilatan ning kasalpantayanan, mibie-bie yang antimong metung a dayuan king labuad a pengaku ning Dios keya. Menuknangan ya karing tolda at antimu rin di Isaac at Jacob, a tinanggap mu naman king pangaku na mu ring ita ning Dios. Uling penenayan neng Abraham itang siudad a ginulis na't telakad ning Dios, ing siudad a ating mangatibe pundasyun. Ing kasalpantayanan ya namang mekapalyaring ibpa kang Abraham, bista man matua neng tutu, at mismung i Sarang asawa na, e ne malyaring mikaanak. Penaligan nang tuparan na ning Dios ing keyang pangaku. Uli na niti, king metung mung tau, bista man iti, alus mate ne mu, karin la linto ring dakal a palipi, a kasing dakal da ring batuin king banua, at e mabilang-bilang, antimo ing binutil balas king pasigan. Mengamate la ngan deting taung ating kasalpantayanan, wa, ila mismu e da tinggap itang pengaku ning Dios, dapot kanita pang marayung panaun a ita, ikit da at ketula, ampon masala rang kilala, king ila dayuan la't mistulang maglakbe mu keti sulip. Ding taung makanyan a paglalawe king sarili ra, papakit dang masala king atin lang pagdulapan pang tune rang labuad. Aliwa ing labuad a likuan da ring karelang isipan. Uling nung ita ya ing karelang pagdulapan, manawa la sanang mekapagbalik karin. Dapot ali, ing pagdulapan da, metung yang labuad a lakwas mayap, at iti ya ing labuad dang maligaya karin banua. Inya e na pikarine ning Dios ing ausan deng Dios da, uling atin yang sasadyang metung a siudad para karela. Ing kasalpantayanan nang Abraham, ya naman ing mekayagyag keya, ba neng idaun bilang ain a durulukan i Isaac a keyang anak, kanitang sibukan ne ning Dios i Abraham. I Abraham, ya itang pengakuan na ning Dios. Makanyan man, makasadya ya pa muring idaun ne ing bugtung nang anak bilang sakripisyu. Ing Dios ya ing sinabi keya, "King kapamilatan nang Isaac, tanggapan mu la ring maging palipi mu." Dapot i Abraham, atin yang kapaniwalan king ing Dios agyu neng pasublian mie i Isaac. Inya naman tinggap ne pin pasibayu. Nung wari sa anti ya mung mipasublian mie i Isaac. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Nuan ya ing Ginung Dios ning Israel, uling delawan ne ing keyang balayan. Nuan ya ing Ginung Dios ning Israel, uling delawan ne ing keyang balayan. Dininan na katang metung a mayupayang talapagligtas, a ibat karing lahi nang David, a keyang talasuyu. Iti ya ing malambat na nang pengaku king kapamilatan ding banal nang propeta. Nuan ya ing Ginung Dios na ning Israel, uling delawan ne ing keyang balayan. Iligtas na katamu karing kekatang kasalang, at karing gamat ding sablang masama kekatamu. Pengaku na naman ing pakit yang lunus karing pipumpunan tamu, at ganakan ne ing banal nang kasunduan. Nuan ya ing Ginung Dios ning Israel, uling delawan ne ing keyang balayan. Ya ing pangaku a simpan na kang Abraham a pipumpunan tamu, king iligtas na katamu karing kekatang kasalang, ban timawa tamung makasamba keya, ban maging banal tamu, at maging matulid king panimanman na, king kekaban ning bie tamu. Nuan ya ing Ginung Dios ning Israel, uling delawan ne ing keyang balayan. Ayasaan la ring sabla mung kautusan, O Ginu, manatili la kapilan pa man. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, inyang mebengi na, nganang Jesus karing keyang alagad, "Tara, dalakit tamu king kangatba na ning dagat-dagatan." Inya, likwan da la ring dakal a tau, sinake la king bangkang sasaken nang Jesus, at delakit de. Atin lang kayagnan a aliwa pang dakal a bangka. Dinatang ing tutung masikan a angin, sasapulan ne ning mangaragul a alun ing bangka, halus kakatmu ne king danum. Makasandal ne man i Jesus king metung a ulun king banda nang talwi ning bangka. Matudtud ya. Ginising de ring keyang alagad. "Maestro," ngara, "ala nanu man keka nung mangamate tamu ngan?" Mibangun ya i Jesus at ngana king angin, "Tuknang ka." At inutus na king dayat malat, "Tahimik ka." Tinuknang ing angin at mika maragul a katahimikan. Kaybat ngana karing keyang alagad, "Bakit mitatakutan kayu? Ala ko pang kasalpantayanan?" Detang anu ning maragul a takut at kilabut, at ngara king metung at metung, "Ninu kaya iti? Pati na ring hangin at ing dayat malat, mamintu keya." Ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Sariwa pa po sa ating mga alaala yung hagupit ng Bagyong Ondoy noong taong 2009, dahil marami po ang naapektuhan at napinsala nitong nasabing bagyo. Natatandaan ko po, noong kasagsagan ng Bagyong Ondoy noong 2009, Ako po ay nasa third year philosophy pa lamang. At dahil po sa bagyo, nagkaroon po ng malaking baha sa buong Kamaynilaan at lalo na po sa aming lugar, sa Espanya, kapag konting ulan lamang, madali pong bumaha. Kaya nga po, dalawang linggo, wala kaming klase. Ang saya-saya ng mga seminarista. Kasi 2 weeks, wala pong klase, no? Pero after 2 weeks, paghupa ng baha, wala pa rin po kaming klase. Kasi kailangan naming maglinis dahil punong-puno po ng putik at kalat yung aming seminaryo at maging yung buong unibersidad. Kaya po, isang umaga, ako po ay na-assign na maglinis sa harap ng gate, sa tapat ng gate ng aming seminaryo, dun sa may Pinobal Street, kung saan ito po ay matagal nang hindi binubuksan. Ngunit napilitan kaming buksan ito sapagkat kailangan naming linisin yung mga nagkalat na dahon at yung putik. Habang ako po ay nagwawalis, meron pong isang matandang lalaki na may karga-kargang bata na biglang lumapit sa akin at nagmamakaawa. Pahingi ng pagkain. Nagugutom na ako, pati itong batang kasama ko. Tinanong ko po yung matanda, "Anak po ba ninyo yang batang yan?" "Hindi," sabi niya. "Sino po yang bata?" "Hindi ko rin alam. Nakita ko lang siya." "Sige po, saglit lang po. Kukuha ako ng pagkain." Dali-dali, pumasok po ako sa refectory ng aming seminaryo at kumuha ako ng pagkain. At inabot ko po sa matanda. Binigyan ko rin po siya ng maiinom sapagkat mukha silang uhaw na uhaw. Pagbigay ko po sa pagkain, sabi ng matanda sa akin, "Maraming salamat, iho. Ano ba yang building na yan?" sabi niya. "Bakit ang laki-laki? Diyan ka ba nakatira?" "Ah, opo. Itong building, yan po ay seminaryo," sabi ko. "At diyan po ako nakatira," sabi ko sa kanya. "Ang laki-laki," sabi niya, "parang palasyo. Ano yung seminaryo?" sabi niya sa akin. "Ang seminaryo po ay bahay ng mga pare at nagpapare." "Pari ka?" sabi niya sa akin. "Hindi pa po," sabi ko. "Seminarista pa lamang po ako. Hindi pa po ako pare." Pero itong matanda, tinawag po niya akong father. Sabi sa akin ng matanda, "Father, nasaan ang Diyos? Nasaan ang Diyos? Bakit hinahayaan ng Diyos na mangyari sa amin ito?" Napatahimik po ako. Hindi po ako nakaimik. Napaisip ako. Oo nga, no? Nasaan ang Diyos? Bakit nasalanta ng bagyo itong matanda? At ayon sa kwento ng matanda, yung kanyang buong pamilya at yung kanyang buong bahay at ari-arian, nasalanta ng malakas na bagyo. Nawala yung kanyang bahay at yung family members po niya ay namatay. So yung bata na hawak-hawak niya ay hindi niya kaano-ano, napulot lang niya at tinulungan niya. Mga kaibigan, madalas po sa buhay natin, kapag nakakaranas tayo ng mga unos at malalakas na alon, nagtatanong tayo, "Nasaan ang Diyos? Bakit ako iniwan ng Diyos? Bakit nangyayari sa akin ang mga bagay na ito?" We question God. We question our faith when we experience trials, hardships, challenges, excruciating experiences. We ask God. We question our faith. In the gospel today, my dear friends, the disciples of Jesus, they ask Jesus. Nung sila po ay nasa bangka, habang naglalayag sa isang dagat, biglang dumating ang malakas na hangin at malakas na alon. At halos matumba na yung kanilang bangka sapagkat malakas yung alon, no? At nagpanik itong mga disipulo ni Jesus. Samantalang si Jesus, nasa bandang likod ng bangka, mahimbing ang tulog. masarap ang tulog. Kaya't sa takot ng kanyang mga alagad, ginising siya. "Guro, wala ba sa'yo na halos matumba na itong bangka at malunod kami?" Anong sabi ni Jesus pagising niya? Pinatigil niya yung malakas na hangin. Pinatigil niya yung malakas na alon. At pagkatapos patigilin ni Jesus yung malakas na hangin at alon, yung bagyo, tinanong niya yung kanyang mga disipulo, "Bakit kayo nag-aalinlangan? Wala pa ba kayong pananampalataya?" My dear friends, as we experience today this pandemic, most of us question God. Most of us, or some of us, question our faith. Nasaan ang Diyos? Bakit may pandemic? Bakit ang daming taong namatay? Bakit ang daming taong nagkasakit? Bakit ang dami ng taong nawalan ng kabuhayan? Bakit ang daming taong nasalanta at nahirapan? Nasaan ang Diyos? Mahal pa ba tayo ng Diyos? My dear friends, always remember na ang Diyos ay kasama natin. Halos katatapos pa lamang po ng Pasko at madalas sa mga ebanghelyo at pagbasa, narinig natin ang salitang Emmanuel, na ang ibig sabihin, God is with us. Ang Diyos ay kasama natin, ang Diyos ay kaisa natin, ang Diyos ay kapiling natin. I would like to quote from my rector, the Very Reverend Father Quirico T. Bedregosa Jr. of the Order of Preachers, our rector in the Central Seminary. He said that God is with us in the midst of these trials. God is with us in the midst of this pandemic. God is with us in the midst of these tribulations. As the whale is in the ocean, so the ocean is in the whale. So as God is with us, we are in the hands of God. Kung papaano daw ang balyena ay nasa tubig, nasa dagat, ganun din ang dagat, nasa balyena. Kung papaanong ang Diyos kasama natin, tayo, nasa kamay tayo ng Diyos. In the gospel, my dear friends, we can see the importance and the essence of faith. What is faith? Quoting from the Catechism of the Catholic Church, "Faith is God's gift to us, and ours is a response to it." Quoting from our first reading today that we heard, "Faith is to believe what you cannot see, and the reward of this faith is to see what you believed." Si Abraham, sa unang pagbasa, meron siyang malalim na pananampalataya sa Diyos. Nanalig at nanampalataya at nagtiwala siya sa Diyos. Ganon din po yung kanyang asawa na si Sara, na matagal nang hindi nagkakaanak. Dahil sa kanilang pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos, ipinagkaloob ng Diyos sa kanila ang isang anak, at yun ay walang iba kundi si Isaac. Dahil sa pananampalataya ni Abraham sa Diyos, hinain niya si Isaac sa bundok ng Horeb, sa bundok ng Moriah, sa Mount Moriah. Abraham offered Isaac at Mount Moriah. God tested him, tested his faith. But because of his intense faith, intense love for God, hindi hinayaan ng Diyos na mamatay si Isaac. Sinubukan lang ng Diyos ang pananampalataya ni Abraham. Kaya, mga kaibigan, yung mga pagsubok sa buhay natin, yung mga pinagdadaanan nating kahirapan, parte ng ating buhay bilang tao, huwag tayong susuko. Kapit lang sa Diyos. Baka sabihin sa atin ng Panginoon, "Bakit ka nagduda? Bakit ka nag-alinlangan? Hindi mo ba alam na kasama mo ako at hindi kita pababayaan?" Quoting from Hebrews chapter 13, verse 5, sabi, "I will never leave you nor forsake you." Hindi kita iiwan at hindi kita pababayaan. So, my dear friends, my dear brothers and sisters, in the midst of this tribulation, in the midst of this pandemic, in the midst of these challenges and problems that we encounter in our life, let us have our faith. Faith is to believe what you cannot see, and the reward of this faith is to see what you believe. Para sa isang taong nananampalataya, walang imposible. As we we celebrate the novena to our patroness, Our Lady of Grace. Nawa'y maging halimbawa natin at ehemplo ang Birhen Maria sa pananampalataya. Si Maria, ang ina ng Dibina Grasya, ang modelo at ehemplo ng tunay na pananampalataya. She trusted God. She have that faith bigger than what we expect. Nagtiwala siya sa Diyos. Kaya umagos ang grasya ng Diyos sa buhay ni Maria. Quoting from the angelic doctor of the Church, Saint Thomas Aquinas, "For the one who has faith, no explanation is necessary. And for the one who does not have faith, no explanation is sufficient." Amen. Talakad ta pu. Panalangin ding malda. O Dios a Ginu mi, binurianan mung mikatawan yang tau ing bugtung mung Anak, Jesucristo a Ginu mi, a panibatan ning sala at grasya. Kapamilatan ning Nuan a Birhen Maria, ngeni king saup na, lalapit kami keka, ban pakiramdaman mu ing aklis mi keka. Ngaming manalangin, Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para king Santo Papa, karing obispu, pari, at relihiyosu, tanggapan da sana ing sala a manibat king Dios, at ing grasya ning kasuyuan king mabilug a banal a kapulungan, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para king mabilug a banal a kapulungan, tanggapan tamu sana ing sala at grasya ning tutung kasalpantayanan at kapamintuan king Dios, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para king mabilug a yatu, kamtan tamu sana ing sala ning pamisanmetung at ing grasya ning kapayapan king balang sikote ning yatu, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para karing anggang lider king kekatamung bansa, lalung-lalu na king kekatamung lalawigan ampon balen, pasalan no sana ning sala ning tutung kasuyuan karing tau, at tanggapan da sana ing grasya ning kababan lub at masabal karing anggang memalen, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para karing anggang misasakitan king bie, akit da sa ing sala king balang kapagsubukan at ing grasya ning balang kasakitan a karelang pagdalanan, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Para karing anggang masakit at misalunan, tanggapan da sana ing sala ning kapanayan king karelang bie at ing grasya ning pakalulu ampong kapaldanan a manibat king Dios, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Tanggapan na sana ning Ginu ing kapasalamatan tamu atyu keti at ding sablang pamisa. Pakiramdaman na ing kayadwanan tamu at dinan nong alang anggang kapaynawan ding kapatad tamung meyangu bie, nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kayadwanan. Nga tamung manalangin. Ginu, pagkalub mu kekami ing kekang sala at grasya. Yabate la rin pu ing Thanksgiving nang John Day Gatbonton for birthday, Ofelia Oczon and family, special intention, Christian Oczon, para king kaladua da ri Patricio, Marciana, Leonardo, Julius, Rene, Antonio, Jesus. Ibpa, pakiramdaman mu sana ing aklis da ring pusu mi at pagkalub mu sana ring aduanan mi, lalung-lalu na nung makakayap la reti king kekaming kaladua. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, ing tune sala at grasya, a mabibie at mag-aring kambe mu, king kametungan na ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing tinape yampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para kekami magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan tinggap mi ing alak a yampang mi keka, alak a ibat king ubas at pipagalan ning tau, para kekami magawang inuman ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kaku at kekayung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, pakaluluan mu ring kekaming kamaganak at kakaluguran, para karela yayampang mi ya iting sakripisyu ning kapurian. Mananu na sanang deting banal a ain akamtan da para karela ing kekang kanwanan, at idala ro sana king tula ning alang anggang ligaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Lelangan me ing meto yatu a kekang babayu at parangalan kapamilatan ning kaluguran mung Anak. Inya karampatan mu ing purian da ka't pasalamatan ding balayan a kekang binukud at ding banal a parating kekang kayantabe. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ikang panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasan at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, Ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie tanggapan mu ngan sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang banal a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, kambe nang Santo Domingo de Guzman, Santo Tomas de Aquino, San Antonio de Padua, ding anggang Dominikanong santo at santa, at ding Tomasinong martir, a tinupad king malmung kaburian king kekabanan ning panaun, purian da ka't paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan manggaman king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe na ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku yang babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Santa Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili ya sanang kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Oyni ing Kordero ning Dios, oyni ing milalako king kasalanan na ning yatu, mapalad la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Patikas me ing amanu mu, kumayap na ku. Oratio Imperata laban king COVID-19. Siklaud tamu pu. O Dios a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a pepasakit na at mekamate na karing dakal a tau. Ipanalangin ming antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mu la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa, ingatan mu la retang lilingap karela, pagkalam mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kaniting masakit a panaun, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang atyu king pamangailangan. Ipanigapu mi keka ing patuknangan mu na ing pangakalat niting virus at ing pangakabus mi karing takut mi. Pagkalam mu iti king kapamilatan nang Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios, e mu sa pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanwanan a Virgen. Amen. Nuestra Señora de Gracia, Indu ning Kapaldanan, San Rafael Arkanghel, San Roque, San Padre Pio, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San Jose. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ikeng tinanggap kareting banal a misteryo, ipanalangin mi la ring kekeng kamag-anak at kakaluguran a binie mu kekami king lugud. Patawaran mu sana ring karelang kasalanan, ipagkalub mu karela ing alang patanat mung pamamatula, at antabayanan mu sana kekaba na ning bie ra, angga king aldo potang ikami kambe ning sablang sinuyu keka, makapagsaya kami arapan mu mangga man king alang angga. Amen. Lukluk tamu pu saglit para king ditak a kapabaluan. Keng pung February 1, kasiam a aldo ning nobenaryo at bispiras ning piesta, 4:45 p.m., Rosary and Novena Prayers, 6 p.m., Pontifical Mass, a panimunan nang Most Reverend Roberto C. Magliari, D.D. Keng pung February 2, keng mismung kafiestan, 4:30 a.m., Misang Kapampangan, 6:30 a.m., English Mass with live streaming, 8:30 a.m., Solemn High Mass with live streaming, celebrant, Most Reverend Florentino G. Lavarias, D.D., and concelebrants. 10:30 a.m., English Mass. 12:30 p.m., Baptism. 4 p.m., Misang Kapampangan. 6 p.m., Solemn High Mass with live streaming. Deta pung ating pabinyag king daratang a February 2, ing pamagpalista pu angga mu ya mu bukas, January 31, 2021. Ala pung maganap a pamagpalista king aldo na pu ning kafiestan. Reta pung bisang maglimus kandila para king daratang a kafiestan ning Candelaria at ning kekatamung patulunan king February 2, 2021, malyari kayu pung maglimus king dane kaili ning kekatamung pisamban, malyari tamu rin pung manyalangi kandila karin. Ing pung pamamendisyon karing kandila, maganap ya pu king February 1 at king February 2, 2021. Katatalyuan pu, bukas, January 31, 2021, kawalung aldo ning kekatamung pamagnovena, ing pung paring magmisa yapin pu i Reverend Father Anthony O. Cortez, iya pu ing kasalukuyan a spiritual director ning Pre-College Department king Mother of Good Counsel Seminary, City of San Fernando, Pampanga. Ding pung sponsors, ila pin ding makatuki. Commission on Youth, Mass, COMI, Santo Rosario CPC, Santa Ines CPC, Lil Baguio CPC, Pelco 2 Mother Butler. Ing pari pung akayabe tamu ngening kanam aldo ning kekatamung nobena, kapitung aldo ning kekatamung nobenaryo, needs no introduction. Siguru pu kilala taya ngan. Pasalamatan taya pu i Reverend Father Ray Ervin Garcia. Dakal pung salamat, Among. Talakad tamu pu ngeni at ikanta ing Salve Regina. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning malugud at mayupayang Ginung Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne, ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios.